Sudah tu bumi ko untuak manusia. La haulaka ya Muhammad fis samawati wa ma fil ard. Karena kamu, Muhammad, langik dan bumi jo isi tu, tu untuak ang lai je. Dulu ciek lai gek. Kalimo kapeh nan masak, nan lah baincek tu mah. Nyo lacik ka ateh piriang kariang. Padahal incek limo kapeh nan lah masak tu kan pakai lindir ang lah. Iyo, iyo. Inggoknyo di piriang lindir tadi tu. Iyo. Beko nyo diiruih jo aia. Nyo tunggang lah aia tu, nan incek limo tu dak tangga di sinan. Kalau nyo lindir tu nan malakek. Malakek. Nyo malakek di wakatu piriang kariang. Iyo, iyo, iyo. Ha, beko tangga agak duo, agak ciek dah. Ha, tu ha. Bahaya banyak nan tingga di pulau Nampuah. Ha, itu dak ado aponyo tu. Malah itu dak alam lah. Alam. Lindir limo ko lakek ka piriang kariang, dak nyo masuki di bawah aia, di ma nyo ka tangga lai. Nyo mamalem nyo ka sinan. Tak tahu lah, picayo ni, Kak. Eh, picayo lah. Apo, Kak? Umpamonyo talua, Kak. Ha. Kalau manarek panyakik urang, itu apo itu, Kak? Itu. Itu tergantung kepada hakikat, eh. Oh, hakikat. Itu kan ndak masuak. Ndak masuak tanuang lah. Masuak tanuang lah, ya. Ndak. Itu manarek panyakik kan. Misalnyo gini, den ambiak kapalo. Itu di saat itu kan bisa ditanyo, nyo baraso ah. Iya. Itu kan ndak ado ota dulu, ndak ado tanuang dulu. Iya, iya, iya. Itu bukti kan, madah ayam. Iya. Bako suo model ko, raso nang lah suo kan. Kan ndak ado mananuang dulu. Kan bisa ditanyo ka urang sakik. Iyo, itu nan raso ndak. Urang itu tergantung doa, ya. Ha? Tergantung doa tibo, ya. Ha, kayak urang tuan doa tu nan ciek lai, awak ko ndak mensyirikatkan Tuhan dah. Iya, iya, iya. Dengan nama Allah. Ha? Ha. Tu kan ndak bersyirikat tu. Urang ruqyah tu nyo baco Bismillahirrahmanirrahim, Al-Fatihah tu, Qul a'udzu birabbil, baco kulun tigo. Tu kemudian nyo baco ayat kursi. Itu kan awak nan manawa ko batua lah, dibaco bismillah, sudah itu dibaco doa nan untuak ka Tuhan tu. Kan ka Tuhan nak mintaknyo. Iya, iya. Ha. Ya, sebagai jembatan sini, Kak. Ha. Ndak ado ciek lah yo untuak awak dah. Ha, tu alo di ma latak syirik awak. Ha. Ha, tapi kalau lah, itu ah. Ha, iko ah, kok jo awak ko ndak lamo lah. Tu nan syirik ah. Akui langsung. Lah awak no. Tu mangadi-ngadi itu, tu awak nan salah nah. Ha, tu nan tasipaik kadin tu Allah yang punyo. Itu nan kadinnyo. Kun je jadi dinyo. Ha, kalau nan awak ko berdoa, berusaha, itu disuruh lah. Berusaha dan berdoa. Usaha awak nan ka di apo, dicari daun jarak tu misalnyo, tu ureh ko sagalo macam. Karano di daun jarak tu ado zat pendingin di sinan. Karano nyo punyo darah tajaniah. Daun jarak, daun siam, daun yang timun. Tu samo itu. Cuma kebiasaan urang awak kan dek daun jarak tu gini nyo. Daun jarak. Ha. Jarak, daun siam. Daun jarak, daun siam, daun yang timun buliah. Daun kunduik. Nyo samo itu, karano inyo mampunyoi gatah janiah. Alah itu tu ado zat pendingin dinyo di sinan. Jadi paneh urang tu bisa turun dah. Ha, itu ikhtiar ramuan kan. Apokoh urang-urang tu dak mamakai ramuan? Urang-urang ruqyah tu mamakai aia matah sajo nyo. Ha. Ha. Karano Tuhan Allah mangecek dalam Quran, obat yang utama adalah air mata dan madu lebah. Itu nan disuruah dalam Quran. Jadi, dak salah lah, cuman jan ka nan lain mamintak ka Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan, ha, tolong elokan si anu tu, ah. Kan itu bahaso kasa tu. Ha. Ha, aku manawa si anu, ah, bukan aku, Allah manawa, Muhammad nan ditawa. Tu. Dak ado salah lah. Allah manawa. Kok baliau lah mangandaki ka ma? Aia ditonggak bisa jatuah, kok balaku doa awak. Ha, badoa tu batua, ketulusan ati awak tu kalau sungguah, pasti dibari Tuhan. Bek nan di alam ko ubek sado alah. Ha? Malah dalam batu ado ubek. Tu contoh macam Palmerah tu. Kan batu tu. Kalau dak lah nyo bukti, dak lah amuah urang bali lah. Ha, itu. Atau dak lah amuah urang manjual tu. Jadi, sagalo-galo tu di lingkungan awak ko ado ubek sabananyo. Ha, malah nyo cubo urang mah, urang awak dulu mambuek ubek babuih, buah mangkudu, ko macam. Akhirnyo teliti tu urang nan bailmu. Dijadikan kini ko manjadi kapsul mangkudu dak? Jadi kapsul manggih. Karano protein-protein nan mamare-mamare ubek tu nan takanduang di dalam itu tu manjadi ubek untuak manusia. Ha, kan ndak salah tu doh. Kalau kan salah, bagus tu. Karano nan tumbuah di bumi ko untuak manusia. La haulaka ya Muhammad fis samawati wa ma fil ard. Karena kamu, ya Muhammad, langik dan bumi jo isi tu, tu untuak ang lai je. Ha. Untuak manusia. Untuak karano ang lai ado batua, itu kecek tu lah. Jadi, dia dak bisa, dak paralu. Jadi, itu ubek sudah lah. Ha, cuma itu didampingi dengan, ha, usaho dicari ubek, sudah itu didampingi dengan doa. Doa tu artinyo maminta kepada Tuhan. Salah. Tu salah lo, sirik lo tu. Ha. Iko kadang-kadang kan dek asa baru apo se, tu dukun tu sirik nah. Ha, tu caliak kapalo dukun nah. Iko dukun co tako, iyo sirik nah. Dukun, lapuang panjaik, yo? Ha, ha. Mananun-nanun jo panjaik, jo talua ayam, jo limau kapeh, jo limau puruk. Ha. Tu iyo, iyo salah. Salah urang. Nggih. Tipu dayo. Bek sabalun awak manggarati dulu, den nan tabao itu namo, bek. Mancubo den, tu, urang tibo den tahu itu tadi nah. Kecek den iyo kaji namo lawan. Kiro lah di apo-apo, kiro alam. Ndak nyo cubo nyo paja-paja sudah lah, rupo indak kaji namo lawan. Ha, lah diparetong-paretong, kiro lah diparatian limau ko basangik. Ha, lah diuji sado alah, jadi akhirnyo dek dak, dek lah ilang kaparcayaan, ilang kasado-sado. Diuji lo talua, ka itu, oh, rupo lah keko lah dia. Panasaran, kek? Lalu, ha. Ha, ha. Kito kaji ni malawan, nah. Limau ni malawan. Limau ni malawan. Ha, tu ku gak gatang di sai. Mapuang awak dak. Itu lah.